Самарын сырған дайсыздар. Андай случай бардығында ле болса кереге, балалы үйбілілердің бардығында ле баре. Балалы сейп болған өтшіре, тұшынғы балалы өбесті мүтшірді матрас. Матрасқа сейп болған ұшыны қандық кетірсек болады. Ал үшін беске бұл средства жаратымы келеді. Бұл дайын үшіндай дивандарды, паластарды үшіндай неслерді үйтіғаны жардан береді. Бәт құрғатады, түсіру болды. Оны қандық пештеді әріз. Неге, бір колпачок, неге, колпачок менің бір күйолаздағы, бір литр суға, өте жылымыз, өте мұздақмес суға, ұшыл средствадан бір колпачок қош ағалыз. Анан губка керек кескен, неге, губка керек, и мүлден сонда бөліп, бөліп мен қаш швайбыз ұшыл жерге, анан бұл губканы алаздағы, губканымен мүлтек күт жағасын. Мәкі, кетеп үшін сөйіздер. Бұл айвай соның сөйерісті. Мәкі. Егерде дивандарыңыздар кеп олып қалған болып жолын, бастарыңыздар кеп олып, сейтіп олып қалған болып, түшкеріңіздар сейтіп олып қалған болып, матрасыңыздар сейтіп олып қалған болып, елі кеп олып қалған болып, үшін деп ұшыл сөйерістілерін жәрдіңінен оңай елі тазалап алсаңыздар болып. Сезімдерді